Halleluiah. Mihai mipilte le mihau mizawngte i Topa hong itna in deidan tuam, angvan tuam kuamah hong nei lo a, i Topa hong hehpihna hang vilvel tawh khatvei kei lai hong dingkha kik ahih manin tua itna Pasian i minthanna pahtawina khempeuh tang masa ta hen. Tua kong lah ding uh drama ahih leh kei Khristian hing cih hi. Tunung in ah Topa in ah Jesu Khazia drama hong pia a, sep ding, bawl ding, lah ding khempeuh hong zawhpih khit ciang kei Khristian hing cih drama khat hong pia kik in ah, tua hih drama ka ngah ciang ka lungsim nuam het lo in ah, hih lak dingin ka nuntakna kicing kisa lo, bangmah hi kisa lo lua ka hih cianga haksa sa mahmah hi. Kei a ding van kiping suak in ah ka lawm ka gualte zong drama laka kihel teng ka et ciang zong a nasia lua kuamah om lo hi. Tua pen ahi ningneng vive hi ung. Ang Topa in ah sem ding hong sawl ahih cianga thu ngen ngen, thu ngen ngen, ka thunget zawh kal khat a cin ciang Mate lian 10 a neu 28 tawh Topa in hong hopih in ah, pumpi a thah khit ciang kha a that thei lote na kihta kei unla, helkho sungah pumpi le kha nih in a susia thei pa na kihta zaw un cih Lai Siangtho tawh hong hopih ciang ah, bangbang hi leh hih ding hi hang ci-in lawmte tawh kikum in kithawikhia hi hang. In hih pen mimal kapna, pawlpi kapna cih bang hi lo hi. A kuamah peuh nang hi lecin kei hi leng Khristian nuntakna, Jesu nung i zuihna Topa in ah kul le kitangsam sa ahih manin ah ko tungah hong pulak khia hi. Tun kai thei bang lak ding hi ung. Na vekpi in Topa in thupha pia ta hen. Tuni lawm le gual pawlpi mite tawh kimu kha se leng hihte i limkep kei leh hong et lawm het lo ding ahih ciangin ah fit takin pai sawm ding ni. Mit zong zam zialzual nuam in ah. Hong thei thei ding kithawi ding dan hi. Oi. Bang ci mi sia lo. Ka min Pipi hi ing maw. Lungdamna thu tangko a vak kawikawi hi ing ei. Kong dot nop khat om a maw. Gen o, gen o, kingah lua lo. Jesu na thei hia ci dong maw. Kei ka pu ka pa khang pan a Khristian hi ing ei lo. Tua leh, koi na kha ding khamuanna na nei nai hia le? Kei Khristian hi ing ka cih khin nungsang ka kha ding lungmuang mah lo ding maw lo. Aw, thei le neih kibang het lo ahih cianga maw, tua ka lungnop loh mana hong dong hi ing ei. Ci ni le kei na pai phot ni lo. Ai ve, lungdam ei le. Lenglang mahmah. Sweet boy, pu le pa khang pana Khristian hihna tawh vangam tum sawm. Nak zul lo lo ding, mi muh lohna, zu le sa tawh buai lel ding ai ta. Kilim kep kei in na vak kei leng pawlpi mite khong tawh kituak ziauziau dan ka hi ve maw. Tuni hih gel hih zong om lai ci leng. Kei kiang hih gel ciai leng nop khop ve maw. In cidam khansau saw ci leiba bei. Ka ta, kong itna tel taktak hi lecin ka sisan tawh ka tatsa, ka pumpi tua bangte tawh susia lo mah ding hi ve cin maw? Cik siau soi zen ni. Tuna Pasian thu gen ning kici pan song limsa sim ngel tham mah dih ve. Bei kuan bang teng limsan kei ngih bial, bial ve le. In. Hong su tektek vial ve. Te leitung na ci le sa pan kei le kei tolkhia zo lo, kihemkhia zo lo ka hih manin Topa, nangmah man hong tolkhia in, hong sutkhia in. Hih ka nate khong ka kep pian kei le sia siamahte khong tawh kimu lo, a nam khauh ta buang in ah nawngkai lo ka. Ei lawm. Mu thei lungdam ei, kei ka min Pipi hin maw. Lungdamna thu tangko a vak kawikawi hi ngei. Aw, hoi ei. Kong dot nop khat om a, Jesu na thei nai hia le? Thei lua, sia kei Christian hi ngei. Tua khit ciang ka pawlpi sung bua zong Sunday school siamah khong le praise and worship lama a makai a nasia mahmah khat hi ngei. Aw, tua le na sia cei, na phamnawh ciang na laukha tuangtunna ding lung na gel ngei maw? Tua teng ka lungmuan mana ama nasem a om hi veng, tuate kidotdot ko se lai maw? Aw, tua theihna tawh vangam kitung het lo ih cianga maw, tua ka lunghimawh man dong hi ngei. Ci nei la kei na pai ni ngei maw? Ye, ye, pai o, melmal ci. Bulldozer, Sunday school siamah khong ci ha, a zuau pia ve. A pilna le theihna bek tawh hi lai ve, a nei lo pia ve. Inn khawng a nu le pa thu bang lo lai. Mawm thei tawntung zong a zuau pia ve. Dena siapa lam nawn lo, kuamah lam lo aite hi ka na muam pak ning ei. Topa, i mi ding om kei si e. Vai tam ei, vai tam ei. Pawlpi vai. Kei vai. Hai vai. Vai bebek. Bang hi den kei hiam o, vai bebek, vai bebek. Ei lawm. Mu thei lungdam ei, kei ka min Pipi hin maw. Lungdamna thu tangko vak kawikawi hi ngei. Bangci nang buai tuak si cia? Kei buai den. Aw, aw, aw. Pawlpi sungah zong ka siate uh le upate pawlpi mi a kuamah te ki a muan a suan pai hi ngei. A sukha to a pai ziahziah. A buai den. Ka lai sai na sia ci. Tua le, na kha ding khamuanna na nei nai hia ci? Aw ho. En o hih, hih na mu hia? Mu mang e. Hih ka khia singlamteh na muh nak le kei Khristian cih na theih dih paina. Tua ti khong kidot dih nawn lo ve. Hih na muh khin nungsak. Aw, tua bangin heh gamgam kei aw lawm. A heh din zong kilawm kei teh. In, hih a kimu theihnate le theihna tawh vangam kitung het lo aih cia tua ka lunghimawh man dong hi ngei. Ci nei le kei na pai ni ngei. Hi en o, hi en o. Pai o. Ei buai, ei kisap lai. Ka dang, ka dang. Pawlpite i muan mahmah na hi bangin ko zong kong muan mahmah uh hi. Singlamteh bang ok beuh bang kiphihsian sakin. Heh zawzen. Mi muh lo dah khang thei ding, nu le pa thang ta nang zang lel ding. Ka ta, kong itna tel taktak hi lecin tua bangin gamta lo mah ding hi vecin maw? Kang sungah cik ciang nong ciah tam maw? Lainatna tawh ngak den hi ngei maw ka ta? Kham theih mah a nuam hi maw? Ka vei. Nuam ei, nuam ei. Leitungah hih kham theih khawng mah a nuam pen hi vaw. Pua mai ning, it lai ning. Ka vai khempeuh nusia phot ning e, ka lungkim phot ahih ciang vai teng i ci koih ding, phamawh lo. Dama vai hawm ding, pawlpi vai, kei vai, hai vai teng i ci koih ding na. Mel lungnuam hi ta. Kitangsamna om nawn lo. Zi zong deih bek keng. Phamawh nawn lo. Aw, pu, maw lai bidi khawng nong pai lo lo maw? Pu, bangci nui kei si cia? A ngai a te. A sungah nei Jesu vanglian lamah man bangmah kibawlsia thei lo hi. Aw, hih tengah Pasian deih le deih lo, a sia le pha om hi lo maw? Khamtheih guihtheihte lah kila kizang hi lo maw? I Lai Siangtho bu lah kuaman teel lo a apkai kei hi lo maw? Khasiat huai sia. Ken hih lai ning ei. Hei lawm. Bangci buai tawk si cia bang lai sim kei na hia? Aw, tu zing a ka Lai Siangtho sim tha ngah lua kai cia sim kik kik hi ve. Aw, aw, aw. Hong sim kik ve le ken zong ka na za nuam ve. Peter nihna lian 3 a neu 9. Mi pawlkhatte ngaihsut bangin Topa in a kamciamna hong tungsak hak hi zenzen lo hi. Note khat bekin siatna na thuak khak ding uh deih loin na vekpi un na kisik ding uh deih ahih manin hong pai nai lohna pen note hong khualna hi zaw hi. Hi, hoih mahmah hi lawm Lai Siangtho. Leitung pen siatna tawh kidim ta, kihhuai thangtatna tawh kidim in, khat le khat ki-itna zong kiamkiam ta. Jesu zong pai nuam mahmah ta hi. Ai ta zong tu laitakin Jesu hong pai hi mawk leh a mangthang kha tampi takten sihna hell lam zuan ding ahih manin, tua ding peuhmah Topan phal het lo ahih manin, tu ciang hong pai nai lohna eite hong khualna hang hi zaw hi maw lo. Sia, kei zong ka gen siam lo hang kha mangthang vei mahmah hi ve. I kithuah thei pah dia. Ai ve, kithuah leng ai ve. I thei bangin Topa gam le le ma pang khom ni maw. Eno, hua lai a citak ka nasemte. Ei, lawmte. Oi, kei khat vei ni sia ahi vetvat khat tawh kimu hi veng aw. Kei zong Jesu na thei hiam hong cih khit ciang, na nei hiam hong ci-in ka lungsim buai e, dong nuam e maw. In thusim mel lo kei zong ko gawp dildel kha e. Tua na ci uh, ma siapa hi lem lam hi lo hia? Sia. Oh. Bang ci leng ci a no. Sia, gen ding lah maizum huai zong kisuang ve ung in ah, ahi zongin kong dot nop uh ama maw. Bang ci, dong vo, dong vo, na dot nop bangbang uh. Kei bang pawlpi sung ahi leh siate, upate, pawlpi mi a kuamah ciat hi muan le suan khat a Pasian a ding sem kisa mahmah, pawlpi a ding nasia taka ma pang kei. Ahi hanga kei kia ka om ciang le mi muh lohna khawngah kei khamtheih guihtheih le nu le pa thangtatnate tawh kei om sim den in ah, tua pen kei le kei zong suakta nawn lo ve maw. Ka lungsim suakta thei mahmah lo a. Aw, dangte le. Kei ka pu ka pa khang pana kei sian hi in, tu dong lah zu le sa tawh kidim den ka suahtak ka phang in, suakta zo mahmah keng siapa aw. Lawm nang e le bang. Hi mah ei sia, kei zong Khristian khat ka hihna tawh, ka theihna teng tawh Sunday school khawng hilh, praise and worship lam khawngah ka kimakai, makai in khat in ka om lel tak hang Pasian in kei hong thei kha mah nam, ama deihnate a zui taktak ka hi nam cia ka lungsim nuam thei lo ahih cianga tua hi. Aw, Lai Siangtho mun khat hong sim ning maw. Mate lian 7 a neu 22na sungah, tua ni ciangin mi tampi takin keima kiangah, Topa, Topa aw, nangma min tawh thu hilh in, nangma min tawh dawite hawlkhia in, nangma min tawh nalamdang tampi bawl hi lo kei hi uh hiam, hong ci ding hi ci. 23na sim suksuak leng in ah, amaute, ka thei, note kong thei ngei kei hi ka ci ding hi ci. Tu le siapa, Jesu in amaute bang hang thei lo ahi nam? Amau Jesu thei bekin nei lo ahih manin, nuntakpih lo ahih manin Jesu in amaute thei kha lo hi pah hi. Ina Efesa lian 1 a neu 13na sungah, Khrist i up ciang Kha Siangtho piakna tawh hong ciamteh ci. I nuntakna sungah Jesu i neih kei a tua Kha Siangtho ciaptehna i sungah om kei leh, pupa khanga Khristian i hihna i hih hangin ah, ahih kei leh Sunday school siamah khawng hi in, praise and worship khawng i makaih pong hang, pawlpi mite mi muan mahmah i hih hangin ah, ni tawp ni ciang Topan nang kong thei ngei kei hi hong ci ding hi. Nipi nisim biakinn i pai pong mawk hangin, kikhawm den pong in i om hangin ah, tua Jesu i neih kei a i sungah tua Kha Siangtho ciaptehna hong om kei leh, Topa na, nang ka hong thei ngei kei hi. Sorry mahmah ing ci lel ding hi. Tua ahih manin Korintu nihna a lian 5 neu 17na sungah, Khrist sungah om mite mi thak a suak hi. A luinate kikhel in thak piang zo hi ci. Sia, tua leh a lui le a thak koici dana kilamdanna om ahia le? A lui cih ciangin ah, a beisa i nuntak zia, a dawn thei le i dawnte, a simthama i zatte zong mite, ut bangbanga i omte tu pen a lui nuntakna hi a, A thak nuntakna i om ciang tua Jesu thei bek hi lo dingin ah, i neih ciang tua Kha Siangtho ciaptehna i sungah a om ciangin ah, i gamtat, i kampau hong kilamdang ding a, i luhek ziate hong kilamdang ding a, a man ah i gamtat zia dingte hong hilh ding hi. Tua ahih manin ah Jesu a thei bek hi loin a neite nuntak zia pen a beisa tawh kibang nawn lo. I nuntak zia Jesu nei ci pongin ah a beisa le before le after a cih dan a mate, a kibatna, a kilamdanna khat zong a om kei leh tua pen tampi tak ngaihsut dak huai lai hi maw. Tua hi-in ah, eite hong kipiansakna hang ahih leh mate, Thuhilhna a lian 12, 13na, eite hong kipiansakna hangin ah Pasian phat ding, Pasian deihna bang gamta ding. Ei ut bangbang gamta ding hi lo, hong bawl Pasian deihna bang gamta ding hi zaw cih. Tua leh, Siapa aw, Jesu a thei bek hi loin nei nuam ngiat ung. Hih bang kinei khem nuntakna ut nawn kei lua ung. Tua danin ah kinei khem nuntakna ut nawn lo na hih vua leh Topa tungah kiko in, Topa khephungah zuan khawm in thu ngen khawm leng hi lo dia. Pu, bang ci ding hia? I khemsa i tate nong taisan ta ei. Hong ciah ing, hong ciah ing, vak khia nawn lo ding. Thupha tawh nang ngah ing, Topa hong ciah ing. Pasian kiang pan gamla ka piang, tu-in hong ciah ing. Mawhna lam sawt lua ta tonkhia, Topa hong ciah ing, hong ciah ing. Hong ciah ing, hong ciah ing, vak khia nawn lo ding. Thupha tawh nang ngah ing, Topa hong ciah ing. Hun pha tampi hong pe. Khristian hihna tawh vangam kitung lo ding hi. Hong ciah ing. Jesu Topa le Honpa in sang in. Amah na neih kei leh vangam na tung kei ding hi. Na pu na pa khang panin Khristian hihna tawh Jesu a thei ciang na hih leh, hun tawm ni ciang Topa in nang kong thei kha kei ding hong ci ding a, vangam na ngah kei ding hi. Jesu a nei mite, tua Kha Siangtho a sungah a om mite, mi muh lohna ah zong Pasian deihna bangin gamtan citak hi. Na Khristian hihna sungah mi muh lohna ah khamtheih guihtheih zongin ci le sa deihna tawh na gamtat lai leh khatvei kisit pha kik in. Jesu a nei nai lo hi kha ding hi teh. Na theihna tawh vangam tung het lo ding na hi, sanggam. Cimtak Topa, tu-in hong ciah ing. Ute naute, Peter sungah a gen mah bang, eite khat bek siatna tawh kituah ding deihsak lo Topa nong ngak lai hi. Topa hong ciah ing. Amen. Oh, ka lungsim khempeuh hong kin aw Jesu. Jesu kiang zuan ni. Jesu kiang a zuan mite Topa'n nolh kik ngei lo hi. Na Khristian nuntakna kingaihsun in sanggam. Topa hong ciah in. Ka cina ka lu. Oh, damsak bang zuan ung ei Topa. To in hong ciah in. Hong kin kik in ka lawhna thak. Topa hong ciah in. Hong ciah in. Hong ciah in. Vak khia nawn lo ding. Thupha tawh nang a hi ni. Topa hong ciah in. Hong ciah in. Hong ciah in. Topa lungtang zat lungtang hong dim kik. Hong ciah. A hawm lungtangte Topa hong dim kik in, amen. Oh, nang kiang pan hong pai kiksak nawn ken aw Topa, amen. Thupha tawh nang a hi ni. Topa hong ciah in. Amen. Tan ciat Topa'n thupha hong piaksak ta hen.